กันบ้าง Click is thrilled with the back-in-time bone. Says there's enough to make a skeleton key for you. He seems glad you're developing your own fur style. Can't be shy about who you are when the world's about to end. There it is, the tree of life. The idea that all life is related by common descent, where the twigs are existing species and those produced in the past represent the succession of the extinct. It's a place well hidden. It's just below the above. The Ark has room for 4 more, and he trusts you'll apply wisdom to your compassion and choose whom to save if the world comes to end. Good. Out of date was spot on. The hoof puff needs to be stopped. That was the first Aurora totem. 3 to go. Pingety ping ping, you found a transmessage. Nice plans. Such a treasure. Always been nauseating. That's just the way it is. Perfect pantsies. ปิดกันไป Bangash. Gotta try the key to see. It's far away. Juju's shop is here somewhere. Thinks it's good you're working with the Myriad. The Sifu there has the best taste in styles. Thinks it's fantastic you found the Ark. Imagine where you can go with that. The whole world. Of course, now that the world is healing, you don't need to leave. But maybe... Amazed you tried so hard to save them. So, what's your Ark Rider roster? So, what we have here is an opportunity to help your next. There's a seat open on the Ark should you want to offer it as a gesture of appreciation. โอเค เราจะให้ที่นั่งกับเพเบิลไหมนะฮะให้ Why?
You don't need anyone else but yourself and me, of course, but I'm a part of you, so that doesn't count. เพราะว่าเพเปิลเขาเป็นนักเดินทางใช่ไหมเขาก็อยากท่องเที่ยวเหมือนกันผมว่าเขาอยากไปไม่ว่าโลกจะจบหรือเปล่ายังไงก็ชวนไว้ก่อน But you know you can't go on without me. Even if I'm bad company, I complete you. I think we can finally agree on something. It is better to be alone than in bad company. Can't believe you want him on the ark. ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะ Pebble ชวน is ไปด้วย always ready to help. โอเคไปแล้ว Says you'll meet him. มาแจกให้รางวัลอะไรไหม Be careful where you grab that mount. เฮ้ย น้องแบตตำนำเพเปิลนายให้อะไรมาขอลองบินหน่อยพี่ไปเลยทำอะไรได้เฮ้ยล่วงละนี่ก็ล่วงด้วย But the world's doing fine, so if you don't need it, he said he'd take it off your hands. Feels like it's too bad you spent so much time trying to keep this place going. And what did that get you? Says he hears there are open seats on the ark. How are you going to fill them? So, what we have here is... Wishes he could go with you, but he doesn't want your pity. He'll lock himself in here instead. Click says he's locked on helping you. แต่ว่าคลิกไม่มานะครับคลิกบอกว่าอยู่ที่นี่ดีกว่าเพราะว่าเขาไม่ชอบเราคนที่มาจริงๆคือ Pebble อย่างที่บอกคือเราชวนใครบางคนได้แล้วผมรู้สึกว่าคลิกเนี่ยมีความดัง Stories only survive if someone is listening, so pay attention. ไว้รอบหน้าผมลองชวนคลิกใหม่แล้วกัน Is that even if the world goes on, you could use the ark. One son. Just happy the ark wound up in such deft and Not that Juju's asking for a seat, but who's going to pilot that thing for you? So, what we have here is an Could have chosen someone better, but Juju can't wait. He's invested in helping you look your... และสองคนแหละเท็ดดี้อัลติเมทเท็ดดี้เอ้ยตัดผมพอดีหล่อมากไม่ชอบเราสามารถเปลี่ยนหน้าตาได้นะหรือถ้าเราเลือกผิดอย่างเงี้ยเราสามารถแบบว่าเลือกสีอื่นได้นะโนไม่ ยัง Looks cute. น่ารัก The Gnote pen. Look at those notices on them. Nooks isn't an easy language, but at least it's manageable. She says she is so happy to see you again. She wonders if you remember her. She's Noko. She let you ride her Majut when you were a kid. Noko remembers you used to chase around with so much energy and is glad to see you haven't lost any of that spark. สูงมากเลยนะ But that's all long gone now, though. Memories show us where we've been, not where we're going. It's worn smooth. Okay. But then you are stronger than her.
ถ้าพร้อมให้ She อภัยแล้ว can't ก็ help แข็ง wanting แกร่งกว่า Lupa Lupin ฉันแล้ว to แหละ pay for what he did to her Gnotes, เพ despite ราะว่า the ลูปา fact ลู it's ปินน่ะ against her ทำกับ nature. แพะของฉันอย่างเลวร้ายเลยล่ะ Asks how many paths you've wandered in the world, and if you ever wonder about what might have changed if you'd taken different ones. อยากจะเปลี่ยนไหมเวลามันน้อยฮะ You can't do everything you want, can't go everywhere, can't see everything, อะไรทั้งหมด only ไม่ได้ what หรอก you can. ใช่ไหมล่ะ So happy the world is going to live, would เธอ have น่ะ been ทำสิ่งที่ crushed ทำได้ to เท่า see นั้น all the Gnotes die with it. ก็ดีนะที่โลกยังมีชี Likes วิต that อยู่ you stood up for the world and spurred ดี your ที่ way เธอสู้ toward เพื่อ helping โลก it นะ out. They're just so shiny, makes her smile to think. But let's not speak of. She has an อย่าเพิ่งมา idea คุยกัน where นะ the Majut might have gone, as there's no other place it เธอ likes น่ะ as จำได้ much as ว่า its own corner มัจ of จุ the น่ะไป open หนี wild. ไปไหน She's even named it the Majut Med. น่าจะไปอยู่ที่มัจจุมีทั้งห The มดนะ Majut will recognize the scent you've attracted while being here, so Majut it'll จะทำ probably กลิ่น trust เธอ you ได้ enough to follow you. มันคงจะตามเธอมานั่นแหละ You should lead the Majut back here when you ควรจะ find พา it. มัจจุกลับมาที่ It's นี่ going นะ to take time to get it calm แล้วก็ enough to be ขี่ able มัน to ride out to the world ไป again. จัดการเวิร์ดอีเตอร์นะ She's sad that something as wild as the Hoof Puff can't be tamed, but has สิ่ง to ที่เกี่ยว come to กับอย่าง terms ฮูด with พั the ฟน่ะ fact that ไม่ you สามารถ need to ฝึ stop ก it. ได้หรอกนะให้เชื่องเพราะนั้นก็ไปหยุดมันซะไป Majut men, watch out for the Majut. ไม่ดีจับเราได้ใช่ไหมไปหาน้องโบขึ้นไปอ่ะเจอเลยดีโอแอคครับ Now that the Majut is back in the pen, it seems calm. มัจจุกลับมาแล้ว She says the แต่ Majut ยัง is กังวล still anxious, but fortunately Majut she เนี่ยยัง knows ตื่นตระหนก just อยู่ the แต่ thing ว่า it needs to calm down. ต้องรอเวลา The ให้มัจจุ Majut ใจเย็น once ลง found and ate a bonbon gummy by ถ้ามัจจุ mistake, กิน and that บอล the บอลกัมมี่ chewing แล้วก็ really calmed it down. มันจะทำให้ใจเย็นลงมาก She ๆเลย says นะ that you should find some bonbon gummies for the Majut by the crossway. At บัส least เวย์อร่อยไหมอ่ะแปะผมเสร็จ darker by the day. ตอนนี้ There's โล not กน่ะ much time left เดี๋ยว to ร้ายขึ้น save ทุ it. กวัน And even though ไม่ you've มีเว just ลามาก met, สำเร็จ the outpost belongs to your tribe now. ไม่ต้องสู้นะ Here. โอเคครบอย่าง That's enough glitter moths to make her เรีย plan บร้อ work. ยแต่ต้องสำเร็จแน่ From patient. The Hoof Puff is evidence of the duality of บุ evolution, กพับเนี่ย utterly คือหลักฐานของการ and วิวัฒนาการ grotesque at the same ที่ผิด time. เพี้ยนทั้งสวยงามแล้วก็น่าก She ลัว means that the Hoof Puff has had more time to eat at the root, as it's been ตอนนี้ isolated เนี่ย in the Knoopstonies บุก mountains. พับเนี่ย The
Be careful. You might offset balance. So even if you and the Ankati tribe share ideals, that might become a risk. The Netra tribe values liberty and is striving to protect freedom. They want to continue with each tribe being responsible for their own and believe that uniting the tribes is the only way ต้อง to ให้แต่ละ survive. เผ่าดูแลตัวเอง การรวบรวมชนเผ่านั้น He was hoping it Wait a wouldn't end this way. There's no reason to fight instead of uniting. It would be fighting over nothing. ไม่มีเหตุผลที่ต้องสู้กันเห็นด้วย He thinks being likable isn't enough. If fight is all you do, he can't stand by you. He's realized a peaceful end to this would be best. He'll entrust the fort to you. The rival Sifu is defeated, and the destiny of their tribe is in your เหมือนเดิมนะ hands. ฮะยืนยัน You are free to choose their แต่ไม่ fate, ขังเขา but not free from the consequences of your choice. He'll leave it up to you to decide the fate of the Let's rival enjoy it. Sifu, but suggests you be merciful. Do good. Thinks it's a good gesture to offer support to others when you can see that they need it. And with that, you're spinning your own fate. Good or bad, side by side they'll stand until order and stability is reinstituted. He's gotten news that the other tribes have realized there are no winners in this war. There's no purpose in antagonism. บอกว่าไม่มีผู้ชนะในสงครามนี้หรอกนะไม่มีเหตุผลที่จะเป็นantagonism เป็นตัวร้าย The way he sees it is that you've been forced into opposition. Your tribe didn't start the war, but it's fallen to you to end it. It's clear your efforts have been successful. There's light at the end of the tunnel. The tribes are tired of war and will remember the one who brought them peace, whether you decide it'll be now or later. แต่ว่าเรา So, do you want to end the war now or continue the crusade? ไม่มีเหตุผลที่ต้องต่อสู้แล้ว ถ้าเขาว่าอย่างนั้นก็จบเลยง่าย He agrees. Better save your energy for something meaningful. ๆเก็บพลังเอาไว้เล่นอย่างนี้เลยรวมกันเฉย6เผ่าชนะแค่2เผ่าพอนะ
ผ่าโลตัสก็มาด้วยนะแล้วก็นี่จากนี่เนี่ยแล้วก็อีก2เผ่าว้าวที่แบบเนี่ยแล้วไอ้ตุ่นนั่นมันตุ่นนั่นเผ่าไอ้นี่ป่ะเผ่าของไอ้ตัวหัวหน้าแก๊งไร้ปานกลางผมจำชื่อเผ่าไม่ได้โอเคจบง่ายๆดูชั้นเผ่า It's the Netra claw chain. ขอเชนของเนตะWill the dawn never come? easy ได้แล้ว ได้หมดเลยนะครับถามว่าเผ่าที่เหลือที่ไหนนะฮะเห็นเป็นสีเขียวอย่างนี้แสดงว่าเดสโซนเผ่านี้แต่ผมเชื่อว่าเดสโซนของยอมแพ้หมดแล้วผมเชื่อว่าเดสโซนของแอคคาติครับนี่ไงชุดตุ่นชุดของแอคคาติไอ้ตัวนี้ตุ่นโลตัสก็ไปครับแอคคาติแจ็คนี่เนตะแล้วก็พิชูผมรู้ตำแหน่งของแต่ละเผ่านะก็คือโซนนี้นะครับโซนนี้ของแอคคาติโซนนี้ของปิชูผมเดานะส่วนโซนนี้มันมีภารกิจของดีฟีทลบตัดกับตันอยู่นะน่าจะหายไปแล้วหรือว่ายังอยู่อันนี้แหละน่ากลัวครับก็ดีแล้วที่ไม่ต้องสู้ Out of Date says the word about what you've done so far is spreading. The tribes haven't lost hope yet. เรื่องชนเผ่า He นะยังไม่สูญเสีย appreciates ความห what วัง you've ไป done so far, but unfortunately he's had urgent news from his friend Wiz in ได้ the ข่าวด่วนจาก northwest. วิสจากทางตะวัน He's unsure about your intentions, but hopes you'll support Wiz. แต่โอเคทางนู้นก็ That doesn't sound good. Out of Date's hunch is real. The Murk Puff is up next. ต่อไปก็เมิร์กพับแต่ว่าทางตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยเวอร์ดิเตอร์มันก็ He เริ่ม explains that Wiz is working on an undersurf vessel. วิสติงเกอร์ตองเกอร์ Out of Date suggests that you should head northwest as ต้องจะไปโซนตกเฉียงเหนือให้เร็ว he's happy to help. โอเคมีอะไรบางอย่างไปนะ Says there's